Dyma'r myfyrdod ar gyfer Sul Ebrill y trydydd. Gair o ras. Da yw molianid enw di o ddiw, a'n braint mawr yw gwneud hynny trwy gyfrwng y gwasanaeth hwn. Helpa ni felly sylweddoli cymaint o ddaioni sydd yno ti, a hwnnw'n ddaioni bawb yn ddiwahân. Amen. Mae gyda fi ddoi ddarlleniad, chydig o nodau o ail benod yr ail lyfr y Brenhinoedd. Dyma bobl y dre yn dweud wrth Eliseis, y dre yma mewn safle da fel ti'n gweld, syr, ond mae'r dŵr yn wael, a dydy'r cnydau ddim yn tyfu. Dewch a jar newydd i mi, a rhoi halen ynddo, meddai Eliseis. Felly dyma nhw'n gwneud hynny. A dyma Eliseis yn mynd at lygad y ffynnon, a thaflu'r halen i mewn iddi. Yna dweud, dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud. Dwi'n puro'r dŵr yma. Fydd e ddim yn achosi marwolaeth nac anffrwythlondeb byth eto. Ac mae'r dŵr yn bir hyd heddiw, yn union fel roedd Eliseis wedi dweud. Ac yna dwi'n troi'r Testament Newydd i'r 12fed benod o'r llythyr at yr Hebreaid. Detholiad o adnodau. Gnewch eich gorau glas i fyw mewn perthynas dda gyda phawb, ac i fyw bywydau glân a sanctaidd. Dim ond y rhai sy'n sanctaidd fydd yn cael gweld yr arglwydd. Gwyliwch bod neb ohonoch chi'n colli gafael ar haelioni'r rhyfeddol Duw. Os ydych chi'n gadael i wreiddyn chwerw dyfyn eich plith chi, gallai hynny greu problemau ac amharu ar lawer o bobl yn yr eglwys. Gwyliwch rhag i rywun wrth gilio a throi'n aniwiol, fel Esau yn gwerthu popeth am bryd o fwyd. Collodd y cwbl oedd ganddo. Yr hawl i'w dderbyn fel y mab hynaf. Wedyn, pan oedd eisiau dad ei fendithio, cafodd ei wrthod. Roedd hi'n rhy hwyr iddo newid ei feddwl, iddo grefu a chrefu yn ei ddagre. Yn wahanol i bobl Israel, dych chi ddim wedi dod at bethau gallwch ei teimlo. Mynydd gyda thân yn llosgi arno, tywyllwch, caddig a storm wyllt. Does dim sŵn utgorn, na llais i'ch dychryn chi, fel llais Duw pan oedd yn siarad yn Seinai. Roedd y bobl yn crefu ar Dduw i stopio siarad yn uniongyrchol â nhw. Roedd y gorchymyn yn ormod iddyn nhw ddioddef. Os bydd hyd yn oed anifail yn cyffwrdd y mynydd, rhaid ei ladd drwy daflu cerig ato nes iddo farw. Roedd y cwbl mor ofnadwy o ddychrynllyd nes i Moses ei hun ddweud, dwi'n crynu drwyddo i mewn ofn. Na, at fynydd Seion dy chi wedi dod, sef at ddinas y Duw byw. Dyma'r Jerusalem nefol. Wrth fynydd Seinai roedd llais Duw yn ysgwyd y ddeiar, ond nawr mae wedi dweud, unwaith eto dwi'n mynd i ysgwyd nid yn unig y ddeiar ond y nefoedd hefyd. Mae'r geiriau unwaith eto yn dangos fod y pethau fydd yn cael eu hysgwyd, sy'n bethau wedi creu i gael eu symud. Dim ond y pethau sydd ddim yn gallu cael eu hysgwyd fydd yn aros. A dyna sut deyrnas dyn ni'n ei derbyn, un sydd ddim yn gallu cael ei hysgwyd. Felly gadewch i ni fod yn ddiolchgar, ac addoli ein Duw yn y ffordd ddylen ni, gyda pharch ar y feddod, a mae tân sy'n difa ydy Duw. Benithiad yr arglwydd yr adnodau yna o'r ddau ddarlleniad. Wel, dwy stori sydd gyda fi i'w hadrodd heddi. Mae un o'r Hen Testament a'r llall o'r cyfnod mwy modern. Dwy stori sydd yn eitha tebyg i'w gilydd. Cynta, yn y darlleniad cyntaf, ail lyfr y Brenhinoedd. Hanes gwir Jericho yn dod at Eliseis am help. Ac yn wybod ar ddechrau'r hanes beth oedd trwbl y bobl. Wele atolwg ansawdd y ddinas da Duw, fel y mae farglwydd yn gweled, ond y dyfroedd sydd ddrwg a'r tir yn ddiffaith. Canmol ei dinas a'i hamgylchiadau maen nhw, pleasant situation, dywedir yn Saesneg, i ni mewn sefyllfa hyfryd medden nhw. Fel y gwelid i drosod dy hunan. Dyma'r ddinas a elwyd yn ddinas y palmwydd. Lle hyfryd a'r bobl yn mwynhau bywyd llawer gwell na'r rhan fwyaf o drigolion y wlad. Ond mae rhywbeth yn amharu ar yr hyfrydwch i gyd.
Rhywbeth yn bod ar y dyfroedd yma, ac mae'r drwg hwnnw yn amharu ar ein tir ac yn wir ar ein holl fywyd ni. Gwrandawodd Eliseis ar ei cwyn, ac yna gorchmynodd iddynt ddod â ffiol newydd llawn halen iddo. Yna, fe aeth at ffynhonnell y dyfroedd ac afwriodd yr halen yno. Ac mae'r hanes yn diweddu gyda geiriau felly yr iachawyd y dyfroedd. Dyma bobl Jericho ganrifoedd yn ôl bellach yn dod wyneb yn wyneb, ac un o'r problemau sy'n poeni pobl y dyddiau modern hyn. Llygredd. Llygredd. Yr amgylchedd wedi ei lygru i'r fath raddau, fel ei fod yn amharu ar holl ansawdd bywyd. Y dyfroedd wedi ei llygru, ac hynny'n amharu ar dir ac ar bobl. Baw wedi mynd i'r ffynnon, a hynny'n gwneud y dŵr yn amhir. Purdeb a glendid yn cael ei anghofio. Mae'r hen hanes yn dwy'n cwpled i'w cof, cwpled gyfarwydd yng ngweddi'r bardd. Cadwn y ffin rhag y bwystfil, cadwn y ffynnon rhag y baw. Os na nawn, tynged pobl Jericho fydd ein tynged ninnau. O anghofio'r da, mae bywyd i gyd yn cael ei effeithio, ac mae ansawdd bywyd yn mynd yn ddiffaith. Mae angen heddiw bobl sydd yn ceisio gan caru'r pethau da. Dyna'r unig bethau geidw'r ffynnon rhag llenwi a baw. Ni di-ystyr yw geiriau emyn moelwyn i'n dyddiau ni. Yn had o'r nef o gwrando'n nghri, un wrth ei ddilaf blant trwy fi, o cliw fy llef a thrigar ha, a dod i myd y bethau da. Mae'r ail hanes yn nes aton na'r gyntaf. Hanes yn deillio o wlad yr haf, Somerset. Dwi ddim yn siŵr pa mor gyfarwydd i chi a de ryddiaeth Somerset, ond mae yna fryniau yno o'r enw The Quantock Hills. Wrth draed y bryniau mae yna bentref bychan, gydag afon fach lan loiw yn rhedeg trwyddo. Dyna leoliad yr hanesyn gwir hwn. Rai blynyddoedd yn ôl roedd gŵr yn byw ar y Quantock Hills. Bron a ddywedech mae meidwyr yw recliws oedd e. Shed fechan ar y llethre oedd ei gartre, a syml iawn oedd ei fywyd yno, uwch law y pentre. Ond roedd y gŵr hwnnw'n gymeriad arbennig iawn. Roedd plant y pentref yn caru bod yn ei gwmni, ac nid oedd yr un o rieni y pentref yn anfodlon i'w plant fod gydag ef, roedd yn ffrind i'r plant i gyd. Gwyddai am bob planhigyn a choeden, gwyddai am yr adar ac am ei nythod i gyd. Gallai fynd ar plant i weld ffai y llwynog a'i dysgu am arferion y creaduriaid oll. Dysgodd hwy i garu ac i barchu byd natur. Nawr, ar y fryniau'r Quantock, roedd tarddiad yr afon a lifau mor lan trwy'r pentref, ac un gwaith a gymerodd yr hen frawd arno ei hunan oedd glanhau'r nintydd, a'i cadw'n glir a glân o bob ysbwriel a baw. Oherwydd hyn, doedd rhyfedd fod yr afon fel grisial o glir yn y pentref. Nid oedd bywyd yn newid rhyw lawer o flwyddyn i flwyddyn ar y bryniau, ond roedd cryn newid yn cymryd lle yn y pentref islaw. Roedd gŵr busnes llwyddiannus wedi prynu tir o amgylch y pentref, ac fe adeiladodd di hardd iddo fe ei hunan. Yna, gwerthodd blots adeiladu i'w ffrindiau o'r ddinas, ac adeiladodd rheini dau iddyn nhw'i hunain yno. Bron heb yn wybod i'r pentrefwyr, mi gymerodd y dieithred ei pentref drosodd. Daeth etholiad y cyngor, ac yn wir etholwyd y dieithriad ar y cyngor. Dim ond un o'r hen gynghorwyr enillodd sedd. Etholwyd y gŵr busnes yn gadeirydd, a phenderfynodd fod angen newid mawr ar yr hen drefn a gaeth at y gwaith ar unwaith. Mynog a gweld y llyfrau cyfrifon, a gaeth yn fanwl dros y ffigurau. Yna daeth at yr eitem Keeper of the Wells, £5.20, £25. Holodd beth oedd hyn, a chafodd eglurhad mae hyn oedd y swm a dalent i'r hen frawd
oedd yn byw ar y Quantog Hills am gadw'r nentydd yn lan. Nid fe oedd wedi gofyn, wel, doedd hi ddim yn swydd o gwbl. Dim ond ewyllus da ar hen gyngor oedd y 520 y flwyddyn iddo. Ar unwaith gwnaed i ffwrdd ar y fath wastraff gan y cadeirydd a'i gyngor. Wel, fe aeth y newydd fel saith i galon yr hen frawd. Nid oherwydd y 520, ond oherwydd teimlo nad oedd neb mwy angen, ei fod wedi ei daflu ar y domen megis. Casglodd ei ychydig eiddo, ac mawr siom i'r plant gwelwyd ef yn gadael i shed fach ac yn troi ei gefn ar y lle. Aeth bywyd yn ei flaen fel arfer yn y pentre am beth amser, ond nid oedd yr afon mor loiw a chlir ac y bu, ond nid oedd lawer yn cymryd sylw mawr o hynny. Ym amser, sylwi nad oedd rhai o'r plant yn iach iawn. Yn wir a rhai yn bir dost. Galwyd y meddyg. Roedd rhywbeth yn achosi'r afiechyd, ond nid oedd yn siŵr beth oedd yr achos. Cyfarfu'r cyngor a phenderfynu bod yn rhaid galw arbenigwr i setlo'r broblem. Arhoswyd am ei archwiliad a'r canlyniad yn eiddgar. Dychwelodd yr arbenigwr yr analyst, a'i ddyfarniad ef i'r pentref oedd "You are suffering from pollution." Llygredd. Ac wedi hynny gyrraedd ei fan gweithaf, torodd yr afiechyd ar y plant oedd wedi bod yn chwarae ar fin yr afon. Fel mae'n digwydd fe gollodd y gŵr busnes oedd am arbed 520 y flwyddyn, ei ferch ei hunan i'r afiechyd. Ie, roedden nhw'n difaru'n fawr iddyn nhw golli ceidwad y ffynhonnau. Mae'r hyn ddigwyddodd yn y pentre bach yng Ngwlad yr Haf wedi mynd yn broblem fawr erbyn hyn, llygredd, pollution. Codwyd pobl gan y llywodraeth i ofalu am yr amgylchedd, ac mae gwyddonwyr neu'n rhybuddion feunyddiol am y peryg. Os digwydd i chi syrthio i ambell i afon, lle mae gweithfeydd yn arllwys ei sbwriel iddynt, nid boddi newch chi o'n cael eich llosgi. Aeth llygru'r amgylchedd yn broblem fawr. I ni'n gwario miliynau, a bydd rhaid gwario mwy gyda hyn i gadw'r afonydd yn lan a'r awyr a nadlwn yn bir. Yn ein trachwant am arian am weithusrwydd, i ni'n peryglu ein yfori. Trachwant am weithusrwydd heddiw yn peryglu yfori. Go bryn fod angen i mi ddweud fod yna lygredd arall heddiw hefyd, heblaw llygredd yr amgylchfyd, sydd yr un mor beryglus i yfori. Yn enw'r rhyddid ac eangfyrdedd, i ni wedi sefyll un ochr a chaniatáu lawer peth ddigwydd a dod i mewn i'n bywydau. Diolch i Dduw am ambell un fel yr hen frawd ar lethrau'r Quantogs, sydd o ddydd i ddydd ac o sil i sil yn cadw'r ffynhonnau rhag y baw. Os collwn ni'r rhain o'n plith, gwai ni, a fiechyd moesol bydd rhan ein plant. Creda fod un emyn sy'n cyfuno'r ddau beth rydw i'n sôn amdanyn nhw. Emyn y mae cynulleidfaoedd a chwarae wedi cael hwyl rhyfeddol ar ei ganu. Gan Dduw, clywn y gwewyr sy'n y geiriau, a chofio'r hyn a ddywedais eisoes, clywch y pennill cyfarwydd. Tydi a roddais liw i'r wawr a hyd i'r machlud mwyn, tydi a luniaist gerdd a sawr a gwanwyn yn y llwyn, o cadwn i'r a colli'r hyd sydd heddiw'n crwydro drwy'r holl fyd. Ac o weld, sylwi, gwrando a darllen yn ein papurau am y llygredd sydd o'n cwmpas. Ac o sylwi ar y gwawdio, a'r difrio sydd ar weithredoedd y Crist a'i efengil. Gwrandwch eto ar wewyr Tir Rowland Hughes. Tydi a glywais lithriad troed ar ffordd Calfaria gynt. Tydi a welais ddafnau gwaed y gŵr ar ddiaeth yr hynt. O cadw ni, rhag dyfod oes, heb goron ddrain, na chir, na chroes. Ie, cadwn y ffin rhag y bwystfil, cadwn y ffynnon rhag y baw, a mynwn unau'r teitl yn enw ein harglwydd, o fod yn geidwad y ffynhonnau. Er mwyn ei enw.
Amen. O niweddion. Ti o arglwydd yw ein crewr a'n cynhaliwr. Yno tir ydym yn byw yn symud ac yn bod. Dywedwn fel y salmydd bu'r arglwydd yn gynhaliaeth i ni. Molwn di am dy greadigaeth a'r gynhaliaeth a gawn ni'n cyrff. Creais dy ddeiar fel ei bod yn ein bwydo. Derbyniwn yn helaeth o'i chynnydd bob dydd o'n hoes. Derbyn ni'n diolch am y digonedd a dderbyniwn, ond maddau ni am ein hunanoldeb a'n hamharodrwydd i rannu ag eraill. Gwyddom fod digon o gynhaliaeth i bawb drwy'r holl fyd, ond maddau ni am besgu cymaint, tra fod eraill yn newyni. Molwn di am y gynhaliaeth a gawn ni'n hysbryd. Derbyniasom gymaint o gymorth oddi wrth ein teuluoedd, oddi wrth ein ffrindiau gorau, ac oddi wrth dy eglwys. Diolchwn i ti am ein cynnal ar adegau anodd bywyd, pan oedd siom a hiraeth, ofnau a phryderon bron a'n llethu, pan oedd ein hysbryd yn isel. Buost mor agos atom trwy eraill, yr oedd ei cyfeillgarwch a'i gofal amdanom yn gynhaliaeth wirioneddol i ni. Derbyn ni'n diolch am gyfeillion da. Cynorthwya ni o arglwydd i fod yn gyfeillion da i'n gilydd, fel y gallwn gario beichiau'r naill ar llall. Helpa ni o'r esgyn i'n hunanoldeb, ein cybyddod a'n trachwant, y trachwant sy'n ein hatal rhag helpu bobl eraill. Helpa ni i ddefnyddio ein holl adnoddau lle sy'n gilydd. Rhoi ni weledigaeth o'r byd fel y dymunais iddo fod. Byd lle'r amddiffynnu'r y gwan. Byd heb na newyn na thlodi. Byd lle'r henni'r holl fendithion bywyd. Byd lle bydd pob enaid byw yn cyfranogi o'th gynhaliaeth. Byd lle gall pob iaith, llwyth, cenedl a diwylliant, fyw mewn goddefgarwch a pharch tuag at ei gilydd. Byd lle'r adeiladu'r heddwch a'r gyfiawnder, a'r gariad, a'r hyddid. Gofyn yn y cyfan heddiw eto, enw dy fab Iesu Grist. Amen.